iKhayelitsha nanjengazo zonke iilokishi zaseMzantsi Afrika yokhiwa phantsi kwemigaqo-nkqubo yorhulumente wengcinezelo. Ikhulile ke ekuhambeni kweminyaka abantu bezofuna idorho kweli lentlanzi. Ithwembende ziingxaki ezinjengonqongophala kweenkonzo, ulwaphulo mthetho oluthe gqolo, amaqela emigulukudu nobuqhetseba. Siyawasokola amanzi oko kwakulo nyaka kuphela etoti ngoku. Apha endlovini siyasokola iitoilet, asinazi-toilet ngaphakathi. Ndifuna umbutho ngoku ozawusilungiselela, sizawuvotela okokuqala usilungiselele sifumane izindlu. Abahlalutyi bezopolitiko bathi into yenza abavoti barhuqe inyawo eKhayelitsha kokuba bathi xa bejonga ngapha bajonge ngapha bafike bengaboni ngubani onomela imfuno zabo. I-DA xa ithetha isithi yi-political party enikeza abantu inkonzo ngendlela ebefama izinto zengayo, bathetha ngento yobana bayenza loo nto leyo apha eKapa for abelungu, abayenzi for abantu abamnyama. So i-ANC ke izawuqhubekeka iwina nangona i-corrupt. I-DA kwibhunga lesixeko inezihlalo ezingapha kwe-154 ilandelwe i-ANC ngama-57 ne-EFF ne-7 kulandele namanye amaqela. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC, ndiseKhayelitsha eKapa.